Tuzing a sunglawi tukmi CBC Mino Sunday ah Khrihfabu he Baibal Cathiang hmunkhat te ah relṭi ding le a biathiang i ruahṭi dingah Baibal Cathiang ka rak i thimmi hmun hnih ah a rak si. Kan bulletin a hnulei zongah kan rak ṭial i PowerPoint zong in kan rak langhter lai i hmunkhat te ah kan rak relṭi hna lai. A pakhatnak bik ah Isaiah dal sarih caang 14nak hmunkhat te ah relṭi hna usih. Atu cu Bawipa hrimhrim nih hmelchunhnak an pek lai. Ngaknu pakhat a um i fapa a hrin lai i a min ah Immanuel sak a si lai. A hmun hnihnak phungchimtu dal 12 caang khat in caang thum tiang a rak si lai. Hmunkhat te ah relṭi hna usih. Cucaah nan no lioah nanmah an sertu kha philh hlah u. Ni ṭhalo hna an phak hlan le an chungah nuamhnak zeihmanh an ngei lo nan timi kum hna an nai hlanah hin cu caan cu ni le thlapa le arfi hna an ceunak a dulh i ruah minmei na caah a ṭian ti lo caan kha a si lai. Khi tikah himnak an pe tawntu na ban kha an ther lai i atu i a ṭhawngmi na khuk cu an der lai. Na rawl khainak ding caah na ha cu an tlawm tuk lai i na mit cu an muih lai caah fiang tein khua na hmu kho lai lo. Kan relmi cathiang kan dihlak ca Bawipa nih thlua kan chuahpiak seh. Amen. Kan mino sinin hlaremh dawh kan ngeihnak caan a rak si lai. Kan Pa. Kan i lawm, kan mino cungah kan i lawm taktak. Amen nan van tinak zawn kha ka laka ka van theihter ngai. Kan i lawm. Tuzing a sunglawi tukmi CBC Youth Sunday Mino Sunday ah pulpit ka tlaih khawh caah Pathian min ka thangṭhat i caan a ka petu ka ṭuanṭi hawi ṭuanvo ngeitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. Bawipa Pathian rak thangṭhatmi biakinn a rak phanmi vialte Bawipa Pathian nih vel le daihnak in pe dih ko hna seh. Tuzing caan ah hin caan tawite i ruahṭi dingah tlangtar ka duhmi cu Immanuel ti a si lai. Kan van tum deuh rih si ahcun Immanuel member taktak si hna usih. Ka van tum rih si ahcun Immanuel mino si hna usih ti kha tuzing caan i kan i ruahṭi dingah tlangtar ka duhmi a si. Baibal cu chungah minung nih khua cu an khan ko lai sihmanhsehlaw a donghnak bik nawl a ngeitu cu bia a khiaktu cu Pathian a si ti kha kan hmuhmi a si. Kannih innchungkhur khar ahcun Siatling Cerku pa nih khua cu a khan ko lai, lai cu a rel ko lai sihmanhsehlaw a donghnak bik bia a khiaktu le nawl a ngeitu cu Cerku nu a si ti khi kan tlaihtleng a si. Atu zong ah hin sau na chim ai lo a ka ti. Zeitluk keimah kai timh ko zongah bia a khiaktu Cerku nu nawl zulh hau phun in kan um i tawi nawn tein caan hman khawh kan rak i zuam hna lai. Nizan ah Khrihfabu Consultative Committee meeting tlamtling tein kan tuah khawh caah Pathian min kan thangṭhat i meeting ah kan hruaitu President thawk in OC vialte meeting rak kaimi vialte nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Kan nu le kan pa sinah kan meeting biachahmi ceihmaimi pahnih thum te van langhter ta ka duh. Meeting ah minung 75 a kai dingmi ah 66 Bawipa min in kan kai kho, kan i lawm. Cu ahcun kan ceih kan chahmi ahcun tampi ruahnak kan chuahmi tampi um i cutu cu chim loin tukum atu August thla in kum dih tiang mission rian Phoih Mindet peng Phoih khua ah Church School le kan fale fimcawnnak ngiah cih sapha uain timi le daycare tuah dingin nizan ah kan nu le kan pa hna nih hnatlakpinak an kan ngeih. Culawng hmanh si rih loin Palawa ah daycare tuah rih dingin biachahnak hnatlaknak kan ngei i pehzulh in Khrihfabu member vialte mission rian kan ṭuannak ding caah hin thazaang rak chuah rih ko hna usih ti kha sawm ka van in duh hna. EC kan pa le nan cung zongah staff aiawh in lunglawmhnak bia van chim kan duh. Kan phu kan tawk loin nan pastor te staff nan kan dawt, laksawng nan kan ṭhenhmi cungah kan i lawm tuk hringhran. Kanmah cu kan phu hrimhrim lo, nan kan dawtnak a si. Bawipa Pathian nan zoh, nan ṭihzah ruangah kan cungah nan langhtermi a si caah President thawk in EC upa vialte nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Siamah Parku hi tlawmpal te a van dam deuh lo ruangah tuzing kan sinah a van i tel khawh lonak a si. Atu lio ah kan Khrihfabu ah ngaihchiatnak kan ton lio caan a si. Kan nubu Pi Parzi Laizathang nu kan timi a chuahpi a u Dr. Morin Dar Iang nih Germany ah a kan liamtak i atu hi ruak he kan um lio caan a si i tutan zarh zarhtani August ni 8 zanlei suimilam 2 ah Pi Parzi te inn ah a kan dawtu Khrihfabu a tlaihchanmi kan nu Dr. Maureen Dar Iang upat peknak caan hmannak kha an inn ah a ngei te ding kan si ti zong van langhter kan duhmi a si. Cun kan member chungin Blessing pa Pu Thawng Kian zong Kalaymyo ah phakpi a si i atu hi ka nu Blessing nu na zan ti ni ah a sinah a va kal i a ṭha bik in Bawipa nih khua a khan ko lai pehzulh in thla rak campi hna usi ti kha Khrihfabu nan sinah sawm le nawlpat kan van in duhmi hna a si. DL Moody an nu nih DL Moody kha kan pa na hin ah thlarau tlau minung pa zeizat dah na tlaih ti kha a hal tikah DL Moody nih an nu a lehmi cu kan nu nihin cu thlarau tlau pahnih le a cheu ka tlaih e a ti. An nu a khuaruah har tuk. Ziah minung cu pahnih le a cheu cu zeitin nan tlaih khawh tiah a ti. A lehmi ahcun minung pahnih ka timi cu mino zaangṭhawng kha Bawipa dawtnak thei loin Bawipa dawtnak an thei i a cheu ka timi cu tarpa te thaizing kiptu ah a thi dengmi kha Bawipa dawtnak a thei i cucu a cheu ka timi si e a ti. Nihin ah kan mino hna atu kan no lio tein Bawipa dawtnak kan theih si ahcun kan ṭhawnnak le kan fimnak le kan thil ti khawhnak hi midang caah Bawipa caah a hmang ding kan si. Kan upat hnu kan tar hnu ah Bawipa dawtnak kan theih si ahcun vancung kainak ding ca lawng khi a rak si cang. Cucaah D.L. Moody nih cun pahnih le a cheu tiah a ti. Cun atu kan van relmi phungchimtu dal 12 caang khat in caang nga tiang kan rel si ahcun na no lio ah nangmah an sertu kha philh hlah a ti. Na no lio ah lio ah kan mino hna atu kan ṭhawn lio ah hin a kan sertu Pathian hi kan philh lo ding a rak biapi taktak. Kan nu le kan pa hna zong atu kan ṭhawn lio ah kan dam lio ah kan thil ti khawh lio ah hin a kan sertu Pathian kan philh lo ding hi a rak biapi taktak. Mino ca an ka van chim si ahcun na tlanval lio ah darling ngeih na nungak lio ah tlangval ngeih kan nu le kan pa hna na patun lio ah darling na ngeih ahcun vok thau liamnak si. Lio ah ti ciomi hmanh ah khin Bawipa dawtnak theihnak ding ca lawng ah khin lio ah hi sullam a ngeimi a si. Nihin fanu fapa na ngeih lio ah hin tu le fa na ngeih lio ah hin zeitindah na caan na hman? Kawl nih phung an thlukmi ahcun no lio ah fimnak kawl ding, upat hnu ah suingun chawva kawl ding, tar hnu ah phaya taya Pathian kawl ding ti kha an i cawnpiakmi si. A zulh zong an zulh. Sihmanhsehlaw kannih zumtu nih cun kan i cawnpiakmi Baibal nih a kan cawnpiakmi cu na no lio tein Bawipa kawl law an sertu kha a lunglawmhter ti hi kannih zumtu kan i cawnpiakmi a si. Atu lio ah an chim pah tawnmi kan nungak pawl cheukhat nih phone an van tongh ah hin an ti. Nungak pawl nih kum 20 hrawnghrang an van si ah hin zei bantuk pasal dah ka ton te hnga ti kha an van ruah tikah an phone an van thawn ah hin rang nawn in doctor doctor ti khin an thawn ti si. A rang tuk an ti. An i tinhmi kum 20 hrawng si ah hin doctor bak kha an i tinh ti si an va ding ah doctor doctor an van ti. 32 hrawnghrang a van phak ah khan an kut an thawnmi te he a nuar deuh an ti. Duhsah nawn tein pastor pastor ti an thawn an ti. Kum 40 hrawnghrang an van phak ahcun an thawn tuk ti lo an ti. Message zei paoh lutmi zong kha rel dih kha an i zuam i a ka dawmi paohpaoh a ka dawmi paohpaoh takhan e an ti ti si. Khua a ka ruahter ngai tu chan kan mino nih hin a pakhatnak bik kan i thimmi cu doctor a si lai i suingun chawva tampi a van kan chuahpi lai ti khi tuchan ah a pakhatnak bik an va ding ah an i ruahmi cu a si. Sanatein kan mino hna cah kan duhmi hna cu a pakhatnak bik ah pastor i thim u. Pastor tlangval zong kan um. A ruang cu pastor na van i thim bak nih a langhtermi cu zeidah a si? Kan nih innchungkhur khar cu kei cu Pathian rian ka ṭuan lai, Khrihfabu ah kai pumpe lai ti kha na nungak liau tein Pathian rian ṭuan nangmah taktak nih pastor kha na ṭuan kho lo na tein na va na pasal nih a ṭuan tikah khan ka bawmh khawh lai timi lungput na ngeihmi nih khan tampi na innchungkhur kha a damter lai. Pastor ka ṭuan lai ti cu van i tinh awkah a har tuk caah pastor tar ka va lai, pastor tar ka ṭhi lai timi nih hmailei na nun lamthluan vialte tampi an thlen ko lai. Kan i tinh dingmi ah a pakhatnak cucu si hram seh ti kha ka duhmi a si. Pastor kan ṭhiu kan vau ka ti duhnak kha si lo. Pathian rian ṭuan hi kan no lio tein a duhmi a ngamhmi si hna usih ti kha sawm kan duhmi hna a si. Kanmah chung kong van chim ko u sih law. Cerkunu he nungak lio ka rak timi cu kei cu pastor ka si caah zan hna ah hin mathi an um lai ka tho lai ka kal te lai na ning ṭi lai maw ka ti. Ṭi hlah ṭi hlah a ti. A zei ne mam bia cu mathi an um i ka kal lai ka ti ah an nu farual in ka pasung te an i ṭhial lengmang ve ko. Zeitin nan hei kan hlen zongah zeitin nan kan ti zongah pastor a vami cu an i lawm ti kha van nolh ṭhan ka duhmi a si. Kan mino nan sinah lunglawmhnak bia tawite van langhter rih ka duh mino san daih si caah atu lio kan boruak kan halkhapi tlaih le khih a tam tuk lio caan ah tlaih le khih ṭih loin biakinn ah zarhfate khuai ah nan rak cawng kho peng kan i lawm taktak. Atu i zoh loin an sakmi hna kha thlakhat chung an cawnmi a si. Kan i lawm taktak. A chel chan ahcun kan nu le kan pa hna kan mino hi khuaya an rak cawn tikah hin lan chungah ralkap an um, Cherry lam ah pidawta an um tiah thawng an van kan thenh ahhin ṭin ngam loin hika hin pa hna cu zanlei tiang kan um caan a tlawm ti lo dakaw. Ṭihnak phannak he hika hmunhma ahhin caan saupi kan ṭhut kan dir a tampi a um. Sihmanhsehlaw kan mino hna ṭihnak phannak chungin Bawipa nih a kan khamh ko lai, a kan ven ko lai timi lungput he zarhfate khuaya nan rak cawnmi cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan ngei. Bawipa Pathian nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Mithi in zankhua kan dei ah nan ba taktak. A chel chan ahcun zan hnih a peh hna in tukum hna hi an dei. A chel chan ah ṭafar pathum hna in an van i thawh. An nu le an pa nih an set ko hna ma ti hna khi ka ruat. Ṭafar pahnih hna in an van i thawh. Zan khuadei te khuang an tum, keyboard an tum, guitar an tum, thla an sa. Anmah nih cun Pathian bia in hnemhnak an chim kho lo nain an mipum le an hlasakmi nih ngaih a chiami chungkhur khar thazaang a pek hrimhrim hna lai tiah ka ruah. Naite ah ka pa ṭhabawipa nih Saya Tling Reverend ahcun khuang tum a thiam cem na si lai a ka ti. Ka let lo. Ka thinlung chung ka lehmi cu mithi inn ah pei khuang ka tum peng cu ti kha ka thinlung ka lehmi a si. Kan nau le kan mino pawl khuang tum an thiam ning a mak. Kan halkhapi ah um bal lomi keyboard in zan khudei mithi inn ah. Ka nau le hi ka ti lengmang mi hna cu kha ngaihchiatnak kan ton tikah nan mipum nan rat ahhin a za. Zeitluk nan ih zong ah hin a poi lo ee tiah ka ti tawn hna. Ka chimh hi an ngai ngai e. Naite le bang hna cu siabawi siabawi bik nawl le siamah pumpum hna cu ihnak khan bak ah an it i kan tin tak deng hna. Kan naupa pa uk mucu sang pa uk lobang hna cu khah pa uk nangmah thawh lo cu ngah lo hi tiah kan ti tawn i a van i thawh i pasari in biak biakinn in kan i thawh i ngaihchiatnak in kan van luh bak ah khin cu a ṭhu i a cawl ti lo thla zong a sa lo a zunter chuak hnga lo mu ti hna khi kan ruat cawl lo pak in um peng kan tin lai ah khin kan hei thawh kan tin i kan hna a kan ngamh tuk mino lawng ma an dei dei hlah kan nau le chung in patung luaipi hna hi na zan ti ni bak ah atu zong hla remh ko khi khi nupi a thi nain mithi in zan khuadei ah van i thawh lengmang an hawi in timi cu nan nu he maw nan i sik i atu he zan khuadei ah nan rak rat an ti kan mino president sia bawi hup thawng na zan ti ni ah nupi a thi zan hnih a peh bak in zan khua hna a dei an nupi le anmah lawng an iter hna an chiahter hna a chel chan ah cun an hawile nih nan nupi le he maw nan i sik nan i ṭhen ti hna kan ti patung tiang thazaang nan chuahmi cungah kan i lawm tuk hringhran kan i lawm taktak hla kan van sak lio ah ka van peh rih si ahcun Mary le Martha timi hla kha Lazaruh cu na li a si cang Jesuh Khrih an van auh i a thawhter timi hla kan van sak ah khan kan naupa nih a timi cu sia atu ah hin Jesuh Khrih ra selaw ka duh ai lo ti zei ruangah ka ti a ka lehmi ahcun hi tluk zan khuadei fete bak in khuang kan tum keyboard kan tum hla kan sak kan or zong pi dihlak kan mitku zong fe dihlak in Ngaihchia mi hna kan hnem lio ah Jesuh Khrih rat ahcun mithi hi pei a thawhter lai cu. Cucaah atu lio ah mithi hi rat lo a ṭha tiah a ti. Khua khi tampi a ka ruahter ngai. Mah tluk in cun kan naule hi an re a thei ko natein Bawipa caah tiah thazaang an chuah. Cu lawng si rih lo. Inn in ka denh ṭhaṭha an i denh i an ṭin lei ahcun Zichu khan i denhmi ka denh ka pek hna i mah hna cu an ṭin. Kan naunu bawi ṭha lo bang hna cu a ka denh a ṭha taktakmi rangkun in a van i cawkmi mithi inn ah cun ai kalpi i a um ti lo. Zingka ah mah cu ka pek i sihmanhsehlaw Bawipa ṭha a thlaumi nakin Bawipa nih a ṭha deuhmi zungthum a sangmi Bawipa nih a pek. Ṭavan van thawng atu tiang Bawipa kutcak kan hmu rih lo. Ka denh tiang kan thlau. Sihmanhsehlaw kan nau le an tha a tlung peng. Ka timi hna chungah ka nau le hi tuk in nan i pumpeknak le midang caah thazaang kan chuahmi hi kanmah ca i thazaang kan chuah dawk si cu midang caah rian kan ṭuan kan timi hi midang caah kan chim kan rel kan timi hi kanmah cung lila dawk cun tawn cu cucaah thong hnih kum 20 le kum ruk kan Khrihfabu a hleikhun mino kan nunnak zoh hmanh usih ka ti hna. Tang 12 grade 12 ah minung pakul Bawipa Pathian nih kan men hong hna sinin teinak a kan pek. Midang cungah thazaang nan chuahmi vialte a philh lotu kan Pathian um ko. Pehzulh in mino vialte chiatnak ṭhatnak ah thazaang chuah peng ko hna usih. Zaanghlei cawi peng ko hna usih ti kha sawm a dotkhatnak ah ka van in duhmi hna a si. A dot hnihnak ah atu kan van relmi Isaiah chungah ngaknu nih fa a pawi lai fapa a hrin lai a min ah Immanuel na sak lai. Immanuel ti cu Pathian kan sinah a um tinak a si ee ti a si. Nihin ah nu le pa hna nangmah na lungput na sining ka thei lo keimah ka lungput ka sining ahcun Immanuel member ka si hi kai uang tuk. A hleikhun in nan pastor ka si hi Bawipa min ka thangṭhat. Zei ruangah Immanuel ti cu Pathian kan sinah a um tinak a si. Reverend Bill Hmung nih ca a ṭialmi ahcun Immanuel Baptist Church cu Halkha khualipi a laifang a thin le a lung zawn ah an biakinn a um i Lai holh in kan leh si ahcun Immanuel ti cu Pathian kan sinah a um tinak a si. A chung i ummi vialte member vialte hna Pathian nih umpimi member nan si ding cu a biapi taktak ee tiah a ti. Nihin ah nu le pa hna hawikom dawt hna nangmah le keimah te cun Pathian umpimi Khrihfabu Emmanuel Baptist Church member ka si tiah nai ti hnga kai ti ve kai uar ngai pastor ka si kai uar ngai sihmanhsehlaw Mathai dal sri cang 20 cang khat ahcun Bawipa Bawipa a ka timi ba um vancung pennak chungah an lut lai lo sihmanhsehlaw vancung ummi ka pa duhnak a tuahmi paohpaoh kha vancung pennak chungah an lut lai a ti. Nihin ah nu le pa hna IBC Pathian umpimi Khrihfabu member ka si ti tiang nih hin pa vancung pennak zungzal nunnak chungah kan luhpi lai lo dakaw. Immanuel ti a sakmi kan Bawipa Jesuh Khrih i a member a simi tu kha vancung pennak chung a lut dingmi kan si. Cucu kan nunnak ah a biapi taktakmi a si. Voikhat cu hika zong ah ka rak chim cang, ka van nolh ṭhan rih lai. A luancia kum 33 lio ah ritkuang tlang rual u rak timi rak tuah ka ah khin an rak buai tuk i ritkuang tlang tlang thlan tiah ti ding kan nu le kan pa nih rual u thlan tiah an ti tikah kawl pawl kha an buai tuk cang. Cu tikah Halkha i khua nu khua pa kan pa pakhat nih kawl pa cu ai fiannak dingah a chim an timi cu Abah ကျွန်တော်မှာသူငယ်ချင်းတစ်ယောက်ရှိတယ်။သူ့နာမည်မှာမောင်လှဖြစ်တယ်။ဒါပေမဲ့မလှဘူး။နာမည်ပဲလှတယ် tiah a rak ti ti si. Khua tampi a ka ruahter. Immanuel, Pathian kan sinah a um tiah sakmi Khrihfabu member chungah um nain cu a ngeitu Jesuh Khrih rak ngaih khawh loin pum ah rak i thawh, thla rak cam, chuah, kal, hawi kalnak paoh kal ve, hawi chuahnak paoh chuah ve, um ṭhut khawh khi kan fawite, kan fawite. Thongkhat zakua 80 kum ruk mei na hlei khat ah kan nu le kan pa hika han cu nung rihmi ka pa sang tapa te, ka nu sang tanu te hna, ka nu Patrick nu te hna nih an rak kan dirhpiakmi anmah pumhnak in ai thawkmi Emmanuel Baptist Church tukum ahcun kum 40 kan tling cang i kum 40 pin lei kan lamthluan ah hin IBC timi member peng sawhsawh maw kan si lai ti si lo ah IBC tiah Emmanuel tiah min sakmi Jesuh Khrih i a member taktak dah kan si lai ti cu pumpak pakhat cio kan i ruah ding ah ka duh ngai. Solomon tiah min i sak i lupiu ci si. Cun tlangval pawl zong pa pakhat ah nu zakhat tiah van i sak. Sanatein zan ah mah pi lawng i peng ko. I peng ko. A min in cun Solomon nih van i ti. Pa pakhat a nu zakhat zong van i ti ko. Jakob hna van i ti i nungak khalh hna thiam lo ngang. A min in cun Emmanuel Baptist Cha tiah tho ngai in hei um ko e. A sawh duh taktakmi Pathian kan sinah a um timi nangmah a member chung i ummi nangmah le keimah Pathian nih umpimi kan si maw si lo ti cu a biapi taktakmi a si. Cucaah kan thawngṭha a tlang kan kawm a si ahcun Mathai dal hnih caang ruknak ah Judea ram ummi Bethlehem khua nangmah cu Khuahme te na si naisai lo. Zeicahtiah na chungin Israel mi hna hruaitu a chuah lai caah e a ti cu. Nihin ah hin IBC member kan sinak chung in hin member vialte kum 40 pin lei kan lam thluan ah hin pumpak pakhat cio member kan nunnak ah hin Pathian umpi mi pumpak pakhat cio si hna usih ti ka duh ngai. Cu bantuk na simi hna cu atu Mathai dal hnih kan van relmi ah thlua a chuakmi, tlang a chuakmi, khuaawng a pemhmi Bawipa nih ka fanu ka fapa na cungah ka lung a tling tiah timi zumtu kan si ko lai ti hi langhter ka duhmi a si. Kan mino vialte zong nan i pumpeknak cungah nihin CBC Youth Sunday in hin lunglawmhnak bia kan van nolh ṭhan. Retheih nan himmi ṭih le phannak chungin biakinn te nan rak rat khawh pengmi hi Bawipa dawtnak nan theih caah a si. Bawipa dawtnak theih lo cun ngaih a thiami hna chungkhur khar sinah va hnemh duhnak thinlung hi ngeih khawh a si lo. Nan thinlung ah Immanuel taktak timi nan ngeih caah a si tiah ka ruah. Kannih hi ka hmunhma i rami vialte zong Immanuel timi taktak Pathian umpimi a zungzal in member zumtu si hna usih law kan thil timi vialte ah hin Bawipa a lung a tling ko lai ti kha tuzing caan ah caan tawite sawm le thazaang pe kan duhmi hna si. Kan dihlak ca Bawipa in thlua kan chuahpiak seh. Amen.